Croeso i rhifyn arall o Renew Wales in Conversation. Heddiw fydd y podlediad yn Gymraeg a'r pwncta'n sylw yw Chreu Lleoedd, placemaking, Cartrefi a thai. Dewch i ni weld pwy sy yma i sgwrsio heddiw. Hi, Ab Iago ydw i, Cydlynydd Renew Wales a gweithio yn adran tai ag eiddo Cyngor Gwynedd. Dau. Helo, shwmai. Dwi'n gweithio gyda tai cydweithredol a thai dan arweiniad y gymuned. Am rôl mae Cymunedau'n creu Cartrefi a mae helpu pobl i ddatblygu eu cynlluniau tai cydweithredol dan arweiniad y gymuned eu hunain. Gwyn? Fi di Gwyn Roberts, prif weithredwr Galeri, mentor cymdeithasol sydd wedi ei sefydlu yn Caernarfon ers 30 o flynyddoedd. So Gwyn, lle bod ti ddim efo lot o brofiad yn gweithio yn y sector tai, ond yn bendant ti efo lot o brofiad o weithio neu arwain, os ni'n deud, yn y sector placemaking, creu Cartrefi a Cymunedau, oherwydd dyna be di bwriad, o be dwi'n dall, dyna be di bwriad chdi efo y mudiad Galeri, yndi? Ti eisiau deud mwy am hynny? Wel, o'n i'n deud, gafodd Galeri sefydlu 10 mlynedd ar 20 yn ôl bellach, ac oedd o mewn ymateb mewn ffordd i cyflwr tre Caernarfon ar y pryd, lle yna lot o adeiladau gwag, llawer iawn ohonyn nhw yn dadfeilio, lot ar werth, ac deud y gwir oedd y sefyllfa'n debyg iawn i beth sydd yn digwydd rwan, lle yna lot o bobl a cwmnïau o tu allan i'r ardal yn prynu eiddo a casedau a ddim yn neud dim byd llawer hefo nhw. A wedyn dyna be nathon ni dros y 7 neu 8 mlynedd cynta, nathon ni brynu lot o'r adeiladau ac adnewyddu nhw. A da ni dal yn berchen ar 20 o'r adeiladau yna yn canol y dre. A wedyn mynd ymlaen wedyn i sefydlu ac adeiladu canolfan Galeri lawr ar Doc Victoria. A wedi ymestyn hwnnw rhyw 2 blynedd yn ôl i roi 2 cinema sgrin yna. A wedyn yn ddiweddar, rwan, rhyw fis neu 2 yn ôl, da ni wedi cwblhau datblygiad arall lawr wrth Castell Caernarfon, sydd yn hen safle diwydiannol yn Caerllechi, a darparu 20 o unedau masnachol i lawr yn fanna. Mae gynnon ni rywfaint bach o dai, ond dim dyna ydyn ni wedi bod yn canolbwyntio yna fo, deud y gwir, dros y blynyddoedd. Mae o fwy tuag at yr ochr masnachol. O, mae yna ddim dywediad ydi o erbyn rwan, ond tai iaith gwaith. Heb y gwaith, does na ddim iaith. Heb y tai, does na ddim iaith. Ti angen y tri yn nhw. A ti yn bendant yn arfon yn arwain ar y ochr gwaith a llefydd i weithio. Fel rôl fi yn y cyngor, dwi'n gweithio ar tai. Ac so dwi'n gweld chi, be ti'n neud ydy cynrychioli mudiad lleol sy'n trio taclo yr ochr economi, sy'n ni'n deud. Cadw economi ni yn lleol, cadw pres ni yn lleol, a wedyn fi yn neud be dwi'n gallu neud i gytrefi pobl lleol, ond trwy cyngor dwi'n neud hynny, a wedyn ti efo dau sy'n trio helpu cymunedau ar yr ochr tai hefyd. Dau, ti eisiau neud mwy am be ti'n neud? Yn sicr, ty bach o cefndir felly ynglyn â tai cydweithredol a thai dan arweiniad y gymuned. Sefydlwyd y peth
i ddechrau off, dyfarnwyd cyllid i Cyd Cymru a chanolfan Cydweithredol Cymru gan sefydliad nationwide a Llywodraeth Cymru. Gan weithio mewn partneriaeth, bydd Cyd Cymru yn recriwtio 18 o gymunedau dros 3 blynedd a draws ardaloedd trefol a gwledig yng Nghymru i archwilio adeiladu eu cartrefi fforddiadwy eu hunain a'i galluogi i ddechrau eu prosiectau tai ar raddfa fach eu hunain dan arweiniad y gymuned gyda chymorth cyfnod cynnar a elwyr yn gam archwilio. Mae'r prosiect tai cydweithrediol yn Cymru yn rhoi cymorth a chyngor i grwpiau a sefydliadau ledled Cymru i ysgogi'r sector tai cydweithredol a thai dan arweiniad y gymuned gan greu mwy o dai fforddiadwy yn ei tro i bobl mewn angen. A ynglyn â prosiect ei hunan, mae'r prosiect bresennol yn cynnig mynediad at gyngor arbenigedd am dai cydweithredol. Mae'n darparu cyfleoedd hyfforddi datblygu sgiliau, yn cyflewni cyfleoedd rwydweithio, yn cynhyrchu ymchwil a lliwio'r gwaith a ddatblygu mwy o gynlluniau tai TCAG a ddatblygu canllawiau ar gyfer cynlluniau tai yn y dyfodol. So na i ddatgen rhywbeth, dwi'n deud o'n aml iawn, dwi'n cymryd fydd y ddau yn chi yn cytuno fi, ond da ni mewn yn canol argyfwng tai ar hyn o bryd, fyswn i'n deud. Fel nes ti disgrifio, Gwyn, nes ti sôn am y ffaith bod yr adeg pan nes ti gychwyn oedd lot o bobl tu allan yn prynu yr adeiladau, o dyna beth sy'n digwydd yn tai. Mae wedi bod yn digwydd ers degawdau anyway, ond mae yna don newydd rwan, os ni'n deud, o pobl tu allan yn prynu tai ni rwan. So, fel o'n i'n trio twtio ar y ffaith bod yn eithaf am tai, iaith a gwaith, dyna yn y bôn. I fi a chdi, Gwyn, dwi'n meddwl, a dwi'n siŵr amdana chdi dau, ond i ni, dyna sut ti'n disgrifio cymuned. So be dyn ni'n trio wneud ydy amddiffyn cymuned ni a gadael nhw i ffynnu ag aros yn Gymraeg yn fy mani. Be ti'n meddwl am hynny, Dau? Oes yna elfen ieithyddol i be ti'n neud yn lle ti'n gweithio yn y de? Neu ydy o'n fwy just cymunedol? Ydy y cymuned y ti'n... Cos dyna be ti'n trio neud yn y bôn, ydy amddiffyn cymunedau ni, achos bod tai yn anffoddiadwy rwan. A da ni angen neud bob dim da ni'n gallu neud, there's ddim magic silver bullets, da ni angen neud lot o bethau gwahanol. A be ti wedi disgrifio di un o'r pethau da ni angen trio neud. Yn sicr, mae'r gwaith yn helpu cymunedau i edrych ar ôl eu sefyllfau tai eu hunain. Creda fod tai cydweithredol a thai dan arweiniad y gymuned yn ymwneud â phobl leol yn chwarae ran flaenllaw a pharhaol wrth ddatrys problemau tai lleol, yn creu cartrefi gwirioneddol, fforddiadwy a chymedau cryf a ffyniannus. A felly, yn sgil y beth, mae'r sefyllfa ble mae'r iaith Cymraeg yn cael ei helpu wrth gwrs wrth cymeryd ran fel ni i ddod at sefyllfa tai yn lleol. So fi'n siŵr yn y de dyw'r sefyllfa iaith ddim mor gryf yn issue yn y gogledd, yn wedig ble mae ardaloedd ble mae pobl yn dod mewn a prynu tai haf fel enghraifft. Ond yn sicr mae sefyllfoedd yn y gwyr felly, ble mae felly ddim rhan sgil o'r problem, ond yn sicr yn sgil beth yw costau tai prynu,
mae'n sicr yn problem mawr. Yndi. Y diffiniad o anffoddiad yw ysyn ni'n deud i'n sefyllfa rwan. Enghraifft yn Gwynedd, dydy dros 60% o pobl Gwynedd ddim yn gallu fforddio dim un tŷ yn y sir, o gwbl sy'n yn fy marn i yn anfoesol. Ond fel dwi wedi sôn am, da ni sort of wneud tri peth gwahanol. Da ni'n trio taclo'r un issues, ond dod atyn nhw o perspectives perspectives gwahanol a ffyrdd gwahanol yn wneud pethau. Fel o'n i'n deud, does ddim silver bullet. Sut da chi'n teimlo am oherwydd un o'r pethau mae argyfwng yma yn creu yn fy marn i ydy anobaith. A does ddim byd gwaith os ni'n deud na cymuned sy'n teimlo'n anobeithiol. Be di perspectives chdi? Gwyn, be di perspective chi cynta ar ydyn ni'n ennill? Mae Galeri, fyswn ni'n deud, dwi'n mynd ar yn wythnos nes gyda llaw, ond mae Galeri yn fath o flagship sy'n yn fy marn i yn rhoi gobaith i ni yn Arfon. Ond Gwyn, sut ti'n teimlo? Ydyn ni'n ennill y brwydr yma? Wel, y gwirionedd ar y funud ydy bod ni'n cwffio rhyw fath o rearguard action, lle mae... A be ydy o'n y bon ydy, i fi, mae o i gyd i lawr i perchnogaeth a rheolaeth. Os da ni yn gallu cystadlu prynu asedau sydd yn cymunedau ni, dwi'n meddwl bod hwnnw'n rhan o'r frwydr. A dwi'n sôn am fan hyn, dim jyst am tai, a mae'r maes tai yn rhywbeth hollol angenrheidiol i'r holl beth. Ond pethau fel tafarndai, siopa lleol, meysydd carafanau ac yn y blaen, lle mae hein yn cael ei prynu fyny, a does ddim perchnogaeth cymunedol a rheolaeth cymunedol yn nhw. Wedyn, dyna lle mae'r anobaith i fi'n yn dod yn rannol, lle mae pobl wedi colli unrhyw fath o gysylltiad efo rhai o'r llefydd yma. Yeah. Ac wedyn beth sy'n digwydd ydy mae pobl sy'n dod i weithio yna yn bobl o tu allan, mae pobl sy'n bia nhw o tu allan. Dydy'r cymuned leol wedyn ddim yn teimlo bod nhw'n perthyn i'r ased yna. A dyna dwi'n meddwl mae rhaid taclo hwn. Fel nes ti ddeud, Creg, ar y cychwyn, mae o'n fwy na un peth, dydy. A ti'n gorfod ffendio atebion sydd yn cyfuno sawl peth. Ac un o'r atebion ydy, dwi'n meddwl, a rhywbeth sydd heb gael i ddilyn i fyny'n iawn, ydy bod na rhyw fath o gronfa preifat yn cael ei setio fyny. Rhyw fath o private equity fund sydd tu allan i'r cyfundrefn ariannu cyhoeddus, a sydd yn gallu gweithredu mewn ffordd eitha sydyn a hyblyg, achos beth sydd wedi bod yn digwydd lot yn ddiweddar ydy, mae yna panics mawr yn digwydd pan mae yna rhywbeth yn mynd i fyny ar werth, fatha capal yn pistyll, a mae yna ymgyrch mawr i godi arian, ac erbyn hynny mae'n rhy hwyr. Mae'n rhy hwyr. Da ni'n adweithio trwy'r amser, a beth sydd eisiau gwneud ydy setio rhywbeth i fyny, cos mae gyd yn dod i lawr i arian yn y pen draw, lle da ni'n gorfod medru cystadlu am yr ased yma. A mae rhaid i ni fod yn rhagweithiol a dim adweithiol. Dwi'n cytuno efo chdi, a hefyd, go on, Dai. Rwy'n credu cystadlu am asedau yn rhan mor bwysig yn ardal tai cydweithredol. Yn sicr mae benefits mawr i gael pobl i cydweithio yn gymunedol tuag at datblygu tai lleol, ond yr un problem ynglyn â'r asedau i gael y tir i ddatblygu. Mae sgôp ar y funed, mae rai o elfennau gyda'r llywodraeth
yn trial helpu i hunan adeiladu fel esiampl yn rhoi arian tuag at cymunedau, tuag at hunan adeiladu, a rhywfaint o help gyda Banc Cymru i roi arian tuag at y peth, ond heb incentive fel ni, mae'n galed iawn i pobl lleol i cael y hwb gynta i fynd i ddechrau'r gwaith, a hefyd gyda prosiect hir yn cynyddu, fwy o broblem i bobl lleol i gael hwb mewn i'r tre. Wel, dwi'n meddwl hefyd bod hwnna'n rhan o'r problem, a mae cynlluniau datblygu yr siroedd, a dwi'n gwybod bod nhw'n cael ei gorfodi i greu rhain, ac i allocatio degau o filoedd o dai. Unwaith da chi wedi adnabod sir fel bod yn rhan o'r cynllun datblygu, mae werth am mynd i fyny'n syth. Ie. So, a dyna be di o'n, da chi di disgrifio... Be yn y marn ni sy'n angen i wneud? Ie, go on Gwyn, cer ymlaen. Wel na, be ni'n di ddeud, Creu, oedd un ella'r otebion ydy bod angen edrych ar y cynlluniau datblygu a gweld, cos dwi'n yn gwybod be di'r ffigwr yng Ngwynedd, a mae o'n rhywbeth aruthrol o fawr, fatha 8,000 o dai newydd. Wel, dwi'n yn siŵr iawn ar gyfer pwy mae'r heina. Ie, a dyna beth yw... Mae yna ormod o dir wedi cael ei adnabod fel tir datblygu. Achos beth nes di ddeud ar y cychwyn Gwyn yna, dim ar y cychwyn 5 munud nôl. Oedd ti'n sôn am y ffaith beth ni angen ydy y stuff ragweithiol lle bod ni efo cronfa sydd ddim yn gyhoeddus. Dwi'n cytuno efo chdi 100%. Dwi'n meddwl da ni angen trio cael gwared o'r knee-jerk reactions i bob dim, bod na bres yna, a dwi'n meddwl bod na rhywbeth yn Gwynedd sy'n bodoli yn barod fasa'n gallu hwyluso hynny. Ond does y ddim pwynt wneud hynny a ben ei hun, oherwydd, wel, da ni wedi gweld yn ddiweddar 16% cynnydd yn prisiau tai yng Nghymru dros y blwyddyn diwetha. So mae pres ni yn well llai dros blwyddyn, lot llai dros blwyddyn. Fydd o'n bron yn amhosib cystadlu efo pobl tu allan y sir sy efo lot mwy o bres na ni, a sydd yn y Telegraff wythnos diwetha, neu ddoe, y Telegraff yn sôn am rwan ydy'r amser buddsoddi mewn ail di yn Nghymru. Achos mae deals da. Wel, of course, does ddim deals da i ni yn fyma a cyflog ni. So dwi jyst yn meddwl, os da ni'n sôn am creu cymunedau go iawn, da ni angen ragweithio fel y ddau yn chi di sôn am, rhoi y grym i pobl i wneud be ma nhw eisiau wneud, basically dyna be ti'n wneud. Achos trwy cael grym, ti'n cael reolaeth, a dyna Gwyn, ti di sôn am mynd y barod y reolaeth. Os ti'n gallu reoli stuff eich hunain, mae'n cael gwared o anobaith. Ond hefyd, i wneud hynny, da ni angen rhyw fath o legislation neu rhyw fath o reola. Gwyn, ti newydd sôn am y cynllun datblygu lleol. Da ni angen newid pethau fel yna i roi y grym i bobl ac i roi creu a level playing field. So da ni angen y 3 peth yna, dwi'n meddwl, ac heb y 3 peth yna yn gweithio, fyddwn ni yn y sefyllfa yma lle da ni'n erbyn y llanw am flynyddoedd i ddod, a sgen i ni ddim amser i golli, da ni angen neud o heddiw, dim disgwyl. So Gwyn, sorry, beth ti'n feddwl? Ti'n dod i mewn? Just i falle siarad yn fwy am y pwynt na.
a falle edrych ar fel mae tai cydweithredol a thai dan arweiniad y gymuned yn gallu helpu y cymunedau. Yn sicr, mae seili'r mentrau cydweithredol ar werthoedd hunan gymorth, hunan gyfrifoldeb, democratiaeth, cydraddoldeb, tegwch ac undod. Mae hwn yn helpu i cymunedau ddod at ei gilydd i ystyried y her ynglyn â y ddatblygiad a her o cydweithio dy pobl. Mae'r y mudiad ei hunan yn sefydlu raglen sydd yn cynnwys 3 cham cymorth craidd, cynnwys archwilio, galluogi ac ehangu, pob un yn seiliedig ar ymgysylltu parhaus ac addysg a dylanwadu yn rannu data a canfyddiadau. Mae pob cam craidd wedi ei gynllunio i feithrin cylch bywyd tycag a bydd rwydweithiau cymheiriad i gyfoedion yn ei ategu. Bydd y rwydweithiau'n caniatáu i grwpiau rannu ei dysgu a darparu cymorth, gan ategu cynaliadwydd a y sector tycag trwy gynyddu sgiliau, gwybodaeth a chapacity. Felly, fi'n credu bod y system sy'n edrych ar y 3 cymorth, archwilio, galluogi ac ehangu eto yn helpu datblygu'r sgiliau, helpu i roi, helpu i'r pobl dod at ei gilydd, i cydweithio, i fod yn sefyllfa llawer well wrth gweithio'n cymunedol na pobl yn trial gweithio ar ei hunan i ddatrys y problem mawr sydd yn cynnwys pobl ynglyn sefyllfa tai. Ie, dwi'n cytuno efo ni. Da ni eisiau gweld lot mwy ohono, ond fel o'n i'n dweud o blaen, dwi'n meddwl mae hyn yn gret ac agwedd yna da ni angen. Ac yn y bôn, Gwyn, dyna be ti di wneud, yr uno, y cydweithio a bob dim, a di llwyddo. Dwi yn gweld bod hynny yn mynd i fod yn anoddach a anoddach i wneud, achos mae'n gymaint o rwystro o flaen ni, a mae'n edrych fel mae'r rwystro yn mynd yn uwch pob dydd. A fel dwi'n dweud, tan da ni actually cael rhyw fath o legislation i greu rhyw fath o level playing field, fyddwn ni'n throwing good money ar all bad, os dwi wedi cael y dywediad Saesneg yn iawn yma. Ond, Dai, wyt ti'n teimlo fel ti'n swnio'n upbeat ag gobeithiol? Dyna sut ti'n teimlo am y sefyllfa heddiw? Cos mae'n iawn i ni, Estef, dwi'n mewn tŷ fy hun, a ti'n edrych fel ti yn gwaith, Gwyn, dwi'n siŵr, ond dwi'n siŵr bod ni'n iawn, ond Dai, ti'n teimlo fel ti'n obeithiol? So, hynny'n disgrifio sut ti'n teimlo am y sefyllfa tai yn ardal chdi rwan? Yn sicr mae'r inisiatif ble ni'n gweithio ar y funed yn helpu llawer o mudiadau, llawer o grwpiau. Mae prinder arian yn Gymru am y math hyn o cydweithio i gymaru â Lloegr, fi'n flin i gweud. Mae sôn bod fwy o arian yn mynd i fod ar gael yng Nghymru i ddatblygu'r schemes hyn. Ond y peth arall falle sy'n positif, mae ymchwil wedi cael ei cymeryd lle dros y blwyddyn diwetha, a bydd sôn i siarad i trigolion o bobl sy'n byw mewn cynlluniau tai cydweithredol a thai dan arweiniad y gymuned.
A falle i ateb y cwestiwn, falle sôn am beth mae'r pobl hyn wedi dweud yn ei geiriau eu hunan yn ystod ei anafanteision am maint wedi ei hennill o fyw yn eu cynlluniau. Roedd rhain yn cynnwys pobl yn gweud fod gwell sgiliau gyda nhw, fod fwy o hyder, bod gwell iechyd corfforol wrth cymeryd fwy o ran yn y ddatblygiad, gwell lles meddyliol, sefyllfa ariannol well, llai o unigrwydd a arwahanrwydd, a fi'n credu bod sôn yn gynharach yn y ddadl, fwy o deimlad cymunedol, a mae hwnna'n holl bwysig i cadw'r teimlad cymunedol yn gryf tu fewn datblygiadau. A fwy o allu i fyw mewn cytgod a'i gwerthoedd a'i hamgylchedd. Felly, fi'n credu os mae neges positif yn dod oddi wrth y pobl sy'n cymeryd ran mewn schemes fel hyn, mae hwnna'n beth da i edrych ymlaen am ffordd newydd, ffordd falle mae eisiau fwy o ynglyn â arian ar gael am fwy o grwpiau, ond yn sicr rhywbeth positif am y dyfodol yn farn i. Gret. Gwyn, ti wedi dweud yn barod bod ti yn gweld mwy o rhwystrau na dau. Ti wedi dod i fyny efo lot o datrysiadau i, da ni sôn am creu cymunedau, achos of course mae cymunedau yn fwy na just bricks a mortar. Mae ti angen yr elfennau o yr elfen pobl ynddo fo. Ti wedi dod i fyny efo sawl datrysiad i'r problem yna. Oes na un newydd ti efo? Oes na lle ti'n mynd yn y dyfodol? Oes na rhywbeth cyffroesi yn dy ben ar y bryd? Wel, un o'r syniadau byswn ni'n licio datblygu ymhellach ydy yr syniad yma o'r rhyw fath o private equity fund. Lle mae pobl yn deud, wel, does ddim arian yng Nghymru a does gyda'r Cymru ddim pres. Ond mae yna lot fawr o bobl yng Nghymru sydd efo lot o arian. Ond dydy ddim yng Nghymru, mae mewn cyfrifon banc yn Singapore a Hong Kong. A di yn neud afflu o ddim daioni i cymunedau Cymru yn fanna. So, mae angen i pobl, dwi'n meddwl, sylweddoli, wel, os da ni o ddifri am hyn, a mae'r stwff na mae dau yn sôn amdano, mae'n bwysig, dydy. Mae gyd yn rhyw fath o jigsaw, ond mae yna ddarna mawr o'r jigsaw yma ar goll. Ac os da ni'n cario ymlaen fel hyn, dydy'r peth eraill ddim yn mynd i fynd at wraidd y problem. A dwi'n meddwl mae un o'r rheini ydy bod rhaid i'r gyfundrefn ariannu sydd yn bodoli ar y funud gyfeirio ei hun mwy tuag at yr isiw yma o berchnogaeth a rheolaeth. Achos os nad i hynna'n cael ei daclo, dwi'n yn siŵr iawn na jyst rhyw fath o chwarae ar yr ymylon ydyn ni fel arall. A mae rhaid i'r ateb yna fod tu allan i'r gyfundrefn ariannu cyhoeddus. Achos mae'n ormod o reola yn cael ei gosod ar y gyfundrefn yna o llefydd fel Caerdydd a Llundain. A beth da ni eisiau di cyfundrefn sydd yn ymateb i gofynion cymunedau lleol. O'n i eisiau Gwlad y Basg pan o'n i yn coleg, a agwedd nhw yn Gwlad y Basg yn oll o wanlu agwedd ni, cos yn fyma beth ni'n trin ydy denu llywodraeth, gofyn i llywodraeth sortio pethau, tre cael nhw i helpu roi pres yn ni. Yn Gwlad y Basg, dydyn nhw ddim eisiau y llywodraeth, y grŵp cymunedol, ddim eisiau llywodraeth, ddim byd yn nunlla'n agos atyn nhw. Ddim eisiau pres nhw, ddim eisiau reola nhw, a mae llywodraeth yn pob tro yn mynd ar ôl nhw i trio helpu, a maen nhw'n just deud, na, dim diolch. So mae'r agwedd gwahanol yn fyna, a fas yn licio gweld, ni'n efo mwy o agwedd fel yna.
Ond un peth dwi wedi gweld yn ddiweddar, dwi wedi bod yn sôn am creu cronfa Gwynedd. Dwi'n gwybod hyn yn berthnasol i chdi, Dai, ond cronfa Gwynedd, lle dim ots pwy wyt ti, os ti eisiau, yn lle ni'n rhoi, dwi wedi sbio mewn i faint y pres, da ni'n rhoi eilus yna yn Gwynedd, a mae lot o pres yna mynd syth i Llundain, helpu y prif weithredwyr sy'n redeg yr eilus yna i brynu ceir a tai a pethau fel yna. A dwi'n mynd erbyn y eilus yna o gwbl, dyna lle mae lot o pres yn mynd. Ac fasa, beth sy'n bod efo cadw y pres yn lleol, os dwi eisiau rhoi elusem, pam ddim cadw fo yn lleol. Ond un peth dwi wedi gweld yn y flwyddyn diwetha, efo beth sy'n digwydd efo y datblygiad y crisis a gyfwng tai ydy, pobl sydd wedi cysylltu ef fi, a dwi'n sôn am cannoedd o bobl, yn deud bod nhw eisiau gwerthu tŷ nhw i Cyngor Gwynedd, neu maen nhw eisiau adael tŷ nhw yn y wyllus nhw i rywun, neu maen nhw eisiau wneud yn siŵr bod nhw'n rentu tŷ nhw allan i rywun lleol. Ac yn fy marn i, mae yna wyllus latent yn fanna i gyfrannu. Pobl yn ffonio yn deud, dwi eisiau cyfrannu 20 y mis, lle dwi'n rhoi y pres. Just so dwi'n mynd gorau gwneud dim byd, mae rhywun arall yn prynu'r aseda neu y tai, ac dwi'n meddwl bod yna wyllus latent ond mawr yna. So dwi'n cytuno chdi 100% Gwyn, os ti eisiau sgwrs amdano fo o'r rôl ni, i weld sut da ni'n datblygu fo, a dwi'n ymwybodol bod yna ffordd, mae yna rhywbeth yn bodoli yn barod sy'n gallu hwyluso hynny. Dwi'n meddwl bod o'n syniad da, a rhywbeth fasw'n gallu gweithio trwy Cymru, i fod yn onest. So pob sir yn gallu datblygu rhywbeth fel yna. Ti'n rhoi pres i elusen lleol, achos bod chdi eisiau pres mynd yna i helpu pobl lleol. Mae'n jyst wneud synwyr i fi. Na, gret, swn i'n hapus iawn i gael sgwrs pellach, Craig. Gret. Unrhyw adag. Iawn. Wel, dyna fod ni wedi cyrraedd 30 munud. Gret, go on, Dai, Fas y ti'n gweld rhywbeth fel... Achos, dwi'n meddwl, os dwi'n mae yna fwy o pres yn adael chdi na'n adael ni, Dai, ydy hynny'n wir? Dwi pob tro yn dychmygu adael chdi fath o rhywle cyfeithiol. O, sa'n credu ni o gwbl. Ydw i'n iawn? Na, sa'n credu ni o gwbl. Na. OK, dyna diwedd yr sgwrs dwi'n meddwl. Mae o'n gorffen off a rhywbeth positif. Yn union beth ti'n sôn am, Dai, sef pobl yn uno, pobl yn cydweithio. Nes ti ddeud fath o 4 gair yn disgrifio sefyllfa presennol, wel, neu be mae mudiad chdi yn trio wneud, sef cael gwared o anhegwch, ag oedd y peth o 4 gair, dwi'n cofio nhw ran, ond os da ni'n gorffen y sgwrs yma off a rhywbeth positif, dwi'n meddwl fasa 2 peth yna, cydweithio a creu rhyw fath o gronfa sy'n galluogi ni weithredu yn ragweithiol yn lle knee-jerk reaction i pethau. Wedyn mae'n iawn i ni pwynt y bus a'r llywodraeth os ni'n deud gofyn iddyn nhw i newid y deddfwriaeth i creu rhyw fath o level playing field. Ond os oes rhywbeth da chi eisiau gorffen off efo Dai a Gwyn, neu ydyn ni iawn i orffen fel hynny? Na, dim fel ni, na. Just dim byd rhagor i ddweud sy'n credu yn ochr i. Gwyn? Dim ond chymod ategu bod mae hyn yn digwydd mewn cycles yng Nghymru lle da ni'n cael argyfwng mawr a wedyn mae pawb yn rhyw siarad am hir a wedyn does am llawer yn byd i weld y newid, ond os da ni'n cario ymlaen fel hyn, dwi'n meddwl ella fydd na ben draw i bethau. Cytuno 100% Gwyn. Ond da ni yn mynd i wneud rhywbeth. Da ni ddim yn mynd i stopio tro yma.
Iawn, diolch Ogia, diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr. Diolch, Greg.